urang maambiak manggi lah banyak lah buah, Diak. Eh, lala. Banyak buah manggi. Oh, mau manggi, oh. Apo ambiak deh? Manggi. Ayo, masak. Lai banyak masak, ah. Apo tu, ah? Durian. Iyo. Banyak masak tu, ah. Iyo, inyo sae neh, kini manggi ko maha. Ko diambiak kini, eh? Baburu urang beko. Iyo. Iko tolong, Tek. Anjek, eh. Antiang deh, bapak tu manjek-manjek. Onek, Nga. Makan durian? Iyo, Nga. Banyak durian, ah. Ka makan durian? Ndak ka bajua deh. Pocah. Pocah. Dia nan pocah, tapi latak daun di sini. Ambo neh tahu lah toke neh, ditutuik neh toke neh. Iyo, makan, makan lah ko, ah, anu pocah ko, ah. Pala awak garopang, ah, manggi ke, ado lah, ado karajo nan kini dah. Eh, tolong lah, tak bagaropang, garopang ndak pandai. Ati, ati lah. Lomah bona. Eh, kok pandai apo dah, aku ado ciek, ah. Kurang, ah. Ni nan bocak-bocak merah kan, katuju dek kijok, eh. Lah. Ah, pendek. Ah, dan tumbuhan di bawahnyo. Eh, kalau mane kau sih, nek kau. Ya, bajang, Pak. Salah manjek. Den lah, den. Iyo. Baru nak pandai deh, den. Dia, dia, dia. Weh, den. Itu tu bodoh aku. Becek lah, den, baru. Coy, lalok deh, ilah, eh. Sambuik kau tak, itu, Joy. Ya, deh. Mano kah? Kau nyak-nyak. Lah, tu, lah. Cik, udah buat, Cik. Mari lah. Kaduik dah. Eh, bawa naik kaduik tadi. Lah, naik sambuik, ah. Eh, dek lo sampai tangga tampuak, eh. Ah. Eh, pantiang, eh, lah, lah. Ah, apalah. Super, mah. Ni super, eh. Konek lah dek itu. Ado lah, komen lah. Alah, nah. Mana? Nah. Bawa lah. Sampai sekilo jua lagi, Jok. Tak ka bajua deh. Apo nak ka jua makan-makan mariko? Ka dek anak den, ka pulang bisuak, dah jadi Jakarta. Siapo? Nan si E. Si E? Iyo. Kuliah, nak? Ah, iyo, nan kuliah di apo? Oh, nan pulang, eh? Iyo. Oh. Wah, makan lah yang ikut dek si E dah. Ni poran sabonta lu. Malam. Eh, iyo lah. Eh, berhenti dulu ya, sosok dia lah. Eh, nah. Kau pas suntik ya, saya dulu ya, di situ. Iyo kan, iyo? Iyo lah. Suntik lah. Berhenti lah. Buka lah penjualan. Ya, manggi. Sudah ambil. Anu, urang buru li dapek kondi, ya. Jawi ka tadi, ya, deh. Tunggu kerabi, ya. Eh, landai. Dapek kondi, ya. Alai. Nah. Makan durian. Makan durian, Pak. Eh, landai. Kalah aja. Iyalah. Iyalah. Jadi lah manganu, begitu, ah. Nan godang lah, kiri lah, si Pancul ka Nio lah, neh. Ah, beko aja lah, rancak kan. Ya, baik kami. Olah kok sehat sih jadi potang, eh? Iyo, dak. Lah ado nampak-nampak lah, dah. Biaso lain. Ka rumahnyo, Wak? Iyo, ka apo yo ka rumah? Likot di dangau nyo gini, dah. Ah, itulah, pokoknyo. Alah, oh, boleh, boleh, nak, boleh, boleh. Anu capak nan kulik, dah. Tak ada pangka apo, lah. Pangka apo, pangka coklat, lah. Lah. Nanti dua, manggi dah, tolong, ya. Nembok an kat dua. Iya, menunggu, ah. Eh, main, main, cepat, main, cepat. Lupo lah, tak tahu. Tu dek anak. Banyak onda mah. Ado tamu kok. Ade. Eh. Oi. Siapa dah? Eh? Oh, lah, cek dak? Iyo, Roman. Eh, iyo, potang Roman, Wak. Apo sakik? Eh, entah. Baradiak sih. Iyo, kan ado baradiak sudah. Entahlah. Iyo. Tak naiak kami dah. Naiak dah. Iyo. Naiak dah. Eh, oh, dia manggi, eh. Tentu anak deh, tentu kau tadi. Eh, entah. Mano ambek manggi tadi, ya? Naiak lah, naiak lah. Eh. Mano tadi, ya? Tulang daro. Eh, ciek durian ka tulang daro tadi, bia apo ya? Nek lo mamanjek-manjek. Sudah lalu. Bia tak durian sekolah. Tak agak dah. Oh, buat lah piak kawan. Nak agak ya dah. Jangan sombong ya. Ka minum? Iyo, eh. Iyo, minum. Ancak minum aja saya kamari. Mana lo? Bonek ah. Dia sampai kosan Yuda kota. Kosan apo? Kami kamari, tang. Nah, di lo, minum lalu, ah. Kota, pikir, ama barubek. Mano rubek? Eh, ka Pek Tanui, Pek Solok sana. Jadi, Pek SBH dah. Jadi, rencana kan iyo pai jo Uda patang Pek SBH, kiro Pek SBH tadi tibo sinan anak eh, kiro ado barolek lah, entah apo lah. Apo sakik? Entah. Iyo lah, susuik badannyo. Eh, baapo lai doman? Iyo lah, dek kuro patang dek eh. Tu baapo kini? Kini lah, indak sabagai lah, lah elok tadi. Ah, makan dak apo? Iyo, makan. Makan lah, lah elok. Hai, makan, makan. Hai. Kan ado bunyi-bunyi, eh? Ini apo dah, Nang? Ah, nak tahu kan apo? Yang, eh. Ni? Iyo. Anak den. Anak! Eh, sino tonggoan. Siko tonggoan, ah. Mano? Kak, apo lelo, weh? Ah, pulang anak mama. Halo. Ah! Ah! Udah sampai Kayu Gedang? Oh iya. Merembet-rembet aja ke atas nanti. Iya, sama si Man Samba. Ah. Oh iya. Hati-hati anak mama, tacampak ka talau nanti. Kasian anak mama tayang. Ah, iya, iya. Mama tunggu di gedung ya. Eh, bukan di gedung namanya, di mana namanya? Di rumah aja, di rumah. Iya. Lah, waalaikumsalam. Anak den pulang. Oh, pulang. Ah, di mano? Di Kayu Gedang. Kayu Gedang. Eh, Kayu Godang. Oh, Kayu Godang. Oh, ado apo kateh? Jo si Man Samba. Iyolah, den poi lah nyambuik anak den, tak den bawa manggi kan. Ko bawa sado. Dek urang sae deh. Tingga lah dek dengak ciek eh. Ciek. Ayolah, hati-hati. Iyo, den poi lah. Iyo, hati-hati deh. Montuik inyo nan punyo anak se nampak dek den. Iyo. Entahlah, anak urang di lua nagori tan kuliah. Anak pacar urang Cubodak tan di Kairo tan nah. Iyo, Jakarta ni lalai. Ulun pernah nampak anak eh. Ulun eh. Tahun sobok keciknyo lah 10 tahun dak pernah pulang. Eh, den iyo penasaran mau di apo lo untuk anak eh. Cubo liek anak ade lah mulai tak. Iyo liek anak inyo. Ah, itu lah. Ah, kau ado nampak-nampak dah awak di sekolah dah. Tak kecek kuliah tu. Kuliah tu 4 tahun nyo nak bara tahun urang kuliah. 10 tahun lah. 10 tahun urang kuliah biaso. Iyo penasaran nak cubo liek dah. Cubo liek. Durian kan dibuka ya? Mano kok acigen kok nampak ado sikan di awak eh. Acigen ni baliak-baliak ah, buat tampek sijuak tu nah. Baliak ah, tanggaran sijuak. Durian kok tingga se lah untuak laki den deh. Yo nah, untuak durian ni potang neh. Ini ya lah. Nanti turun dulu. Eh, tingga salah kunci lai. Hah? Salah, salah. Salah. Itu kan, eh? Tu ah. Nan itam deh. Iyo. Apo dah lah itam, saya si Man Samba. Tu ketek si Man Samba dah. Eh, nak inyo tu dia deh. Betul, inyo nak inyo dah, mah. Inyo gadih anak ni. Ado gadih-gadih mano nampak anak dia dah ni, ah. Mano ya? Eh, nak mambawa anak bujang pulo ka kampuang. Baik, baik. Apo dia mamakan? Dia. Dia, dia. Dia nyo masuak ka dalam rumah dia tu. Dia nyo masuak rumah. Alah, ha? Cari posisi lain lai. Cepat, cepat. Diam, tolong padan, tolong padan. Cepat, cepat. Pai ka rumah inyo se lah awak lah, nak. Hah? Ka rumah inyo se lah awak. Awak ka den. Eh, mancaliak anaknyo carito, eh. Deh, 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 deh. Ado nan masuak tu. Iyo, ado nan masuak. Cubo caliak dulu. Pai jo ka situ, nak. Pai. Tunggu nyo masuak. Takatai dulu. Dulu, dulu. Lah, lah, lah. Ini rumahnya. Ya, di sini. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Eh, lah pulang anak gadih Ama. Eh, Ibu Dokter Ama ko. Salam. Siapa? Eh, Mama jangan pakai bahasa Minang. Kan dia nggak ngerti. Jadi kamu ndak mangarati kata Mama doh? Ndak. Ndak, oh, baitu. Dapat dari mano kawan tadi, kah? Dapat dari Padang. Oh, dari Padang. Oh, gitu. Sia namo ang? Eh, siapa nama? Nanda. Anda? Nanda. Oh, Nanda. Oh, gitu. Jadi, naik kapal tebang tadi ke sini, anak Mama. Oh. Masuk. Ya. Masuk, Ma, masuklah, masuklah. Biar Mama yang bawa ni, ha. Berat ni, Ma. Eh, iyo gadih anak kau, eh. Eh, ini, eh. Siapa namo? Anes. Kau siapa, kan? Si Anes siapa, si Anes? Iko si Anes. Nanda tu namo kecek. Siapa namo anak kau? Si E. Batukar namo di kota. Iyo. Kami dulu deh. Iyo, kami kan caliak. Eh, singgah lah lu. Eh, bisa-bisa lah. Oleh-oleh banyak. Eh, tapi kasihan lah, kami kepengen caliak aia ka Pulau Bona sabanta. Oh, iyo. Sabanta saja. Eh, masuk, masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Mirip si Man Samba kamu tu. Kirain si Man Samba tadi kan. Ah, minumlah dulu. Kenapa lapiknya tidak dibentang? Nggak apa-apa, Mas, ini dingin. Ini kaki macam budak lak ni, berdiri tegak macam apa ya? Ya, maaf, Bu. Ah, itu kan ganteng. Mau makan, Mama batanak belakang. Nggak usah, Ma. Oh, ya udah, Mama ambilkan roti aja ya. Roti ada kemarin tuh, nggak salah Mama ada kulkas. Daerah sini sejuk ya? Iya, beda sama di kota. Eh, udah habis roti Mama kiranya. Nggak ada dalam kulkas lagi doh. Ya, nggak apa-apa, Ma. La ilallah, nggak malu kamu sama teman kamu nanti ini, ha? Nggak apa-apa. Oh, gitu, ya sudah. Mau ngapain Mama lagi nih, ha? Ah, bentar ya. Eh, udah jam 4 nih, kita muter-muter dulu ya, lihat pemandangan-pemandangan sini. Ayo. Ah, ke mana kamu lagi? Pergi lihat pemandangan sama, ya. Oh, babelong-belong sini. Iya. Oh, ya udah, hati-hati kamu ya. Jangan asal-asal saja bawa motornya, nanti jatuh pula anak saya. Iya, Ma. Ah, ya, Ma, sudah. Pergi dulu, Ma. Ya, hati-hati ya. Eh, dah baboli masih banyak tak mamakai. Jarang pula. Jua piti jadi anak. Pokok nampak dia tukang solang lah. Nyolang lah, nampak dia urang ni. Apo ko karajoan deh, lalah. Manutuik si Bajak lah, dulu urang minjam potang. Apo deh, deh? Lah baliak sae tadi apo? Oh, lu jadi lah deh. Bak apo deh? Mari ko lu. Ha. Ado kareh kecek mah kocek. Apo deh? Siapo nan bujang tadi deh? Kawan si Agnes deh. Eh, kawan si E, tapi namo lah nyo ubah di kota. Nah, indak boleh, eh. Kawan eh kecek ka deh? Eh, lok ko tanyoan kan, di kampuang ko samo tahu lah ko, beko lain kecek urang, beko di kampuang sia, mambuek jantan sia anak gadih. Anak ko baru baliak, yo. Bujang. Eh, anak den urang pendidikan, ndak ka mungkin model itu deh, ndak sasalai sae deh, OB deh dinyo nye. Anak den deh biaso di kota, jadi OB deh, eh. Pergaulan itu kan lah luas dek kau, gadih. Iyo, mode itu, tapi kok di kota jo di kampuang ndak bisa disamoan deh kan. Di kota tak bapo-bapo, kok di kota itu biaso, kok di kampuang awak. Yo, kau ndak tahu lah bapo anak kau tu di kota, deh. Sama kau lah ado ka Jakarta, deh. Iyo, cak aja anak kau dulu. Yo, anak den tu pokok den manggodanyo dulu. Bapo tu obe lah den, anak den, den ka kalian aja-ajai lai. Iyo, kami dak ibo jo kau. Iyo, pernah mandonga kau indak anti lah, kami ngecekan, eh. Tapi deh, kan anak den tu kan nyo urang lai pendidikan, kedokteran tu lai obe den. Amu urang-urang kampuang, eh, siang-siang sae kecek, kok dak ado. Eh, di kampuang mano obe kecek urang, urang kampuang saketek. Masuak potang lah deh. Ah, pai ka tampek, ah, apo aia lu, ah. Iyolah, ah, iyo, iyo, iyo. Aia ko lawan aja lah. Ah, iyo, kok iyo, kok bisa, kok kecek-kecek ni. Iyo. Anak kau tu, ah. Yuda! Pulang alai lah sonjo hari, ah, malah-malah. Ah, ka pai ka Palawonda, caliak aia sabanta. Ka poi lah. Iyo. Pulang. Murid ka mano, awak tu godang. Kayaknya di sini adem dah. Ya, ke bawah. Kau padi kau kah? Iyo, ko ah. Lah siang godang ah. Eh, tingga lah tarompa siko baraia ko. Baraia? Iyo. Yuda lah tarompa siko ah. Yuda nanti se lamak siko, mah kapalo bonda, beko tagolek lah, taguliang lah, lurah tan ya. Ayolah, sonjo ah. Iyo, Den. Iyo, Den. Hah? Iyo, iyo, cik Den. Mundur duduak di pematang dah. Deh, jan tapijak lah padi. Yuda, siko se lah nanti amak ah, ko lai ado batu ah, jan pai lah ka lurah lai, ari lah sonjo, ko tasapo lai, lai ka golek lah. Lah kawan den dak lucu. Ya, bi. Nah. Oh! Indak apo ciri tanta lo. Dunia kampung kamu adem, sejuk, sunyi, dan nggak ada orang lagi. Untunglah kampung beda kayak kota ramai. Mak! Ah, capek lo! Oh, capek lah! Apo leh? Sakik gigi. Hah? Lah, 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 ni apo? Apo dia baguliang siko? Capek lah! Ih! Deh, mati ah. Ang, mama lah tagolek dah. Ih, mantap kobo bodoh ah. Dek apo Yuda? Colek letek lah tagolek ko ha. Hah? Dek apo? Comel eh lah, bang dan dek. Anak kan. Nak sikan apo anak eh balantak? Hah? Inyo main-main baduo di lurah tu ah. Siapo? Jo siapo yang main jo janda tadi? Iyo. Oh, dek lah. Anjing. Wah, eh. Di mano? Sinan. Hah? Iyo, iko dah. Iyo, anak sinan. Iyo. Hah? Iyo. Iyo, si laki-laki tadi kan? Iyo. Aja telepon, ya, telepon, ya. Tak ado buat apa-apa, tak ado dulu, ah. Telepon, ya, telepon, ya. Iyo, anak nyo kan, ya. Awak aja mah siko, kan? Sikan, sikan. Awak ajan tadi ni, ndak dulu dong, kan. Aja lah. Iyo. Ah, siang siapa manelepon? anak kau lah bagondeng-gondeng baduo di apo, di lurah mano tu? Lurah Nuri, ah. Ah. Apo? Jan batete aja kau. Ndak mungkin anak den ka model itu, Rencuik. Di kapalo bonda. Iyo, bagondeng-gondeng nampak dek den. Sampai padi si Gadi. Copek lah kau kamari lo. Ih, kau ndak picayo baa apo? Copek lah kau kamari lo, kecek den. Deh, kau jan batete juo kau, iyo kok, deh. Deh. Lomah tulang den. Tunggu sabonta. Den ka sinan sabonta. Iyo, iyo, den poi se. Ayo, copek lah, ndak baratok-ratok den suruah dah. Lah, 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 lah. Nah, salam. Cek, eh, mari, eh. Iyo, mari, cek. Kau bialah, mak, aja ni mangkok. Kok awak beko lain lagi, cek, inyo beko lain lagi, cek, awak nunggu-nunggu tu lain-lain beko. Iyo, biar dia andak anyam caliak kalau kecek tadi mah. Iyo, biar aja, biar, biar. Ayo, ketek lah, kecek itu lagi. Deh. Mangapo kau di siko, nak? Oi, mangapo di siko? Ah, oi! Ndak nampak den, dah. Ndak, mangapo? Ndak naniak darah den jak tadi. Dek Sencuik ko bagi tahu ka den, iko nak ka pabuek dari siko. Eh, saumua den macam dek kau. Tonton bae kau ditanyo mangapo di siko. Mangapo? Jo jantan di siko mangapo? Mangana? Ndak, mangapo? Mangapa kau nak ngecek den, jan mangapa di sinyak? Mangapa? Ndak ado, Mak. Ya, ado lah, kateh. Den, den, boleh ka den? Apo yang kau buek di bawah deh? Mangapo kau di bawah deh, Nes? Ndak mangapo-ngapo Anes di bawah deh, Mak. Baru pulang kau sabonta, apak kau baru poi tadi, ndak ado nyo di rumah, alun tontu nyo babaliak lah deh, kau raso babaliak dari Jakarta. Dun obe deh, obe dek kau, lah obe. Yo ndak ado ngapo-ngapo di bawah deh, Mak. Tu mangapo kau di bawah deh baduo-duo jo si Nanda kau puak ge? Mangapo? Duduak-duduak sae nyo, Mak. Jan sampai tadonga ka talingo apak kau, jan sampai mati kau baduo jo paja ge dek, eh, apak kau parabok. Dek, ka mangapo lah kau? Eh, duduaklah, Mama. Eh, maaf, Anes, Mak. Dek, kau kok malu, dek.